Hun nuam hih bang hong ngahsak Topa in ah minthanna tang ta hen. ZCF makaite in leadership tawh kisai poimawh hi ci-a a gelna uh ah kei zong hun ka tankhak manin hampha ka kisa. Tua ciang tuni kei session pen ah Lai Siangtho pansanna en deuh ding hi a, sun nung lama pen ah Pastor Lalpi a pen ah amah a bulldozer dana i tuahkhak maw, challenges te aman hong gen ding e. Ken zong challenges mah, kei kong genna lakah challenges tampi mah a genkhak in om ding hi ci-in ah kong gen khol nuam a. Kong Lai Siangtho zong sim toto ding hi a, thumapi danin ah tua i chairman pa hong gen tawh kizom in ah khatna, leadership i cih ciang en midangte makaih ding vive in i ngaihtuah maw. Tosi Thang Lian Mang kiangah amah tua Denver Seminary a kum nih leadership sin ahi a. Mang nang tua kum nih lawmlawm leadership sin cin ah, leadership pen bang ahi a leh ka cih leh, ei pa, a tomin gen leng, leadership is leading yourself ci hi ve. Hoih mahmah ka sa, leadership pen leading yourself maw, nang le nang kimakaihna hi. Tua tuni-in ah i sin ding pen ei le ei kimakaihna hi zaw, midangte bangci a makaih ding cih pen a skill pen thutuam in ah, ei le ei na kimakaih zo thei peuh leng midangte nong zui ding hi mai e maw. Leader hi in amah le amah zong kimakaih thei lo cih pen hong dawng nawngkai mahmah in ah, khatna maw. John Maxwell in ah bang gen hiam cih leh, the most difficult person in your leadership is yourself ci hi ve man. Na makaihna haksa penpen, a haksa penpen mi pen nang na hi ci hi ve. En bel khat veivei i saptuam khawngah a gilo deuh hiam, a thumang lo deuh bang om ta leh a huate khawng makaih haksa kici mai thei. Ahi hang nang na hi ci hi ve. So, tua pen i lungsimah i na neih kholh ding deih a. Tua ciang tua John Maxwell a i gen laitakin ah, aman ah bang gen hiam cih leh, leader a hoih ciang khantohna om in ah, leader a hoih loh ciang kiamna om in, measurement, makai hoih le hoih lo a testna hoih penpen ahih leh, a makaihna uah khantohna a om hiam, tua en le uh cin, khantohna a om photphot leh makai hoih hi mai ahi ci hi ve. Tua zong ZCF a dingin zong i tuahkhak khat ahi a, hoih ka sa. In, laibu neu nih kong tomcik in ah, chairman pan demographic changes, ahih kei leh technology hangin i ngaihsutna a kintak dan. A gentehna in ah, Japan a tsunami a om lai-in ah maw, tsunami in ah innte tai in ah, a taih laitak mah en, eima inn sung pan a TV pan en thei mawk hi ve hang aw. A lamdang pen, a gentehna in tua September 11 pen bang, tua inn kang ziahziah pen en i TV pan na na en thei. Nidang lai hi leh maw, kha khat zawh khawng ciang a kiza pan ve. Nidang lai a te. Communication nidang a pen a zekai dan, kha khat zawh ciang tua a pian laitak mah a ki-en thei ta ahih man, tua hang a global village a cih uh zong tua hang hi in maw. Global village i cih ciang leitung pen khua khat bang ta in, hua lai a piang pen tun Russia te le Ukraine te a kikapkap pen ei zong bangtan hiam a hong sukha hi ve tua economic ah maw. Tua dan a leitung pen a buaina a om tak ciangin i vek a buai khawm hi hang cih hi in. Tua lai ah hiah, who moved my cheese cih om ahi ve. Ka cheese pen kuan lamang na hi uh a ci ahi ve. A tangthu pen zusa nih om in ah, zusa nih om in, Tua zusa nih le mihing mi neu nih om. Amau bang va hi uh hiam cih leh tua zusa nihte na cheese pen a nek ding uh a zonzon uh leh station lianpi khat ah cheese a dim a om mu. Ahih leh amaute nih in ah as nuam ei. Hih pen kum tampi kine ding ei ve ci-in ah lungkham lo in a gilkial uh ciang va pai in va ne zel. A gilkial uh ciang va pai in va ne zel. Mihing neu, mi neu nih in zong tua pen na na mu in ah amau zong va ne ei ve uh a. Ahih leh ni khat, ni khat a cheese pen tua a nekna mun zel uh a pen a cheese na bei ta. A bei ciang a tua zusa neu nihte in ah i cheese om nawn lo. A omna mun dang ah om ding hi maw. It should be somewhere else ci-in ah station dang va zong uh ei ve. Amau, they change the location. A mun khek uh in va zong uh in tua sang a tamzaw va mu. Ahi hang a tua mi neu nihte in ah hiah ngak ding. A om loh hang hong pai kik na ding hi ci-in zong lo uh. They don't change maw. Tua hi leh tua a mi neu nihte pen gilkial a, a gim a gim uh in. Hih lai a zusa neu nihte pen amau sniff a nak uh a cheese gim zong uh in va mu in tua a thak ah va ne ei ve uh a. Tua thu ei ve hih pen laibu. Hih pen management a sim teitei ding a a ngaihtuah khat uh ei ve. A tom mahmah hang. Bang gen nuam hiam i cih leh nang na kikhek kei leh maw, na kikhek kei leh na neknekna mun pen ah an hong om nawn lo ding hi. Leitung kikhel manlang lua hi. Tua ahih manin next station ah na na pai zel ngai hi ci dan ei ve hih pen in. Tua hang a nang eimah a kikhel toh zel ding poimawh. Change, a change pen in ah ei zong hong challenge in to change ourselves maw. Tua pen a diakin ah tulai sau gen leng, tulai a AI maw. AI, artificial intelligence pen tua i computer khawng, i smartphone zangte in ah tua lai om thei in ah. Tua lai bang ah a gentehnan, I am going to talk on who moved my cheese. Give me the substance ci leng. Amah tua artificial intelligence in a substance hong pe thei ve lamdandan. I leitung pen tua zah a manlang bek loin, who moved my cheese pen sermon in hong bawlsak in ci leng zong hong bawlsak thei ding dan a leitung om ta hi ve tua. Tua bang laka teng hi a ci kei ve maw. Tua ahih man tua i village setup a i na omna pan, tu nei bel at least in the town, city a om hi hangin, leitung tua laka kikhel lamdang taka, if the church is not changing, a gospel kichange loin, ahi hang i bawl ngeina dan khenkhat i khek tohtoh ngai hi cihna hi. A nihna, Who Hold Your Ladder? Hih laibu gelhpa in ah, khuapi khat ah ka va pai leh tua electric bawlte khawng maw, ladder tungah kah, lei tungah kah toto in ah a nuai pan ah a na len pawl om ahi ve. Ahih leh leadership pen min hong let man a nang kahto thei bek na hi ci ve man. Tua hong lente, the one who holds your ladder, nang na kah lei a len dingte, tuate quality hih lai a gen ahi ve. Tuni-in ah makai lawhcing i cihte pen maw, amau mai-ah hong kipek hi-a in lawhcing hi khol loin, mi tawh, mite advice khawng, mi tawh kikholhna pana khangto ahi cih dan hi maw. Tua pen khat gen leng, na ladder a len mi hoih lo ahih leh ke teitei ding nei ve. Mi hoih ngai ve hong lente maw. Tua ahih man reliable, tuni-in zong tua kong gen ding lakah tuate om hi cih gen nuam a, thumapi dan a kong gen ahi a. Timothy khak nihna, bung 2 cang 1na, khat hong gen lai leng, Tua hih leadership talk pen, I should have made it also in English maw. Discipleship ka gen ciang English in gelhsa ka nei a. Hih pen a Lai Siangtho le a kammal pen kei zat Zokam dana kong gelh ahih manin ah, den ciah theih loh a om khak le explain ni in ah, tua zong nong telsiam ding uh ngetna hi pah in, bung 2 cang 1na maw, chapter 2 verse 1. Tua ahih ciangin ka tapa aw, Jesu Khrist hehpihna sungah thahat in om in. Tua danin ah hong sim suksuk ding ka hi a. In khatna, leader i cihte pen ta hihna nei. Hih lai-ah, "You my son," cih ciang, he or she is a born again spiritually maw. Kha sungah piang ahi ve. Sawltak Paul in Timothy pen ka ta a cih ciang, ama si le sa a biological ta hi lo. Ahi hang khalam ah ka ta, ka tapa ci ahi ve. Tuni in ah ngaihsun kik le uh cin, no kua ta na hi uh a leh? Kua hiam khat thumna hang khawng, kei bang CV John thugenna ah a va ki-apkhia ka hi a. A thugen a Lai Siangtho kammal zong ka mangngilh kei a maw. In ah a mun khawng, tua khalam ah maw, khalam ah pian ni nei teitei kisam. I pian ni pen kithei lo kha thei. A pian ni buaipih kei un la, ahi hang pian ni nei ka hi cih na theih kisam zaw. A ni tawh, a dakkal tawh va theih kenkun a, a phatuam hi masa lo in ah. Pawlkhatte tu lai-a counselling khawng i bawl ciang, koi lam na hek laitak a piangthak na hi a, cih dan deuh. Tua zazen hi lo in ah ka gen ut pen, there should be a day when you receive Christ. Tua nang na pom a, a ni pen na thei kin kei zong, khalam ah kei a piang ka hi hi. Tua victorious living kici pen ah, bang a Stanley John in a gelhna ah, leitung ah a pianthak ni a thei sitset, a ni zong thei, a nai zong thei, tuate pen like 60% om ahi ci ve. Ahi hang a pian ni thei lo, hi leh zong piangthak ta cih kithei 40% om ci ve. Ama gen dan pen Khristian innsung khawngah hoih taka hong khang a, nute na thumna tawh, innkuan family altar khawngah naupang hoih taka hong a kikemte pen, tua ni-in ka piangthak hi a cih ding a theih loh hang, Jesu ka gingta, kei tangin a si ta cih theihna nei. Amau ah tua pianthakna na na nei khin hi ta ci ei ve. Tua ahih man leader i cihte pen khatna ah, spiritually born again, khalama pian ni nei, ta hihna nei, tua i gen ciah, ei ama thugen maw, a lasak maw, a thu hong thumsak man hiam khat a piangthak i hih leh, khalama sawltak Paul in nang khalama ka ta, you my son a cih bangin ei zong midangte khat i ta kihi hi cihna hi maw, khalama. Number one, born again Christian i cihte hi na, Christian leadership, leitung leadership pen kha pang lo a makaihna hi zaw deuh ahi ve. Leitung management khawng pen, khuak hoih mahmah peuh leh cih dan ahi ve. Ahi hang tua church pen, it is not just an organization, it is a living organization maw. A kiteh cianga Jesu in, "It's my body," ci ve. "I am the head and the church is his body." Tua ahih mana misi in a nungta makaih thei lo. Dena, Upa Thangpui Bible simna, mittaw in mittaw makaih thei lo a cih hong simna munah, ei khuamu lopi khat in a, a poi mahmah pen khenkhat bang makaih a ut a ut mawk. A ut a ut in a, a kiteel ciang lah a makaih ding dan thei tuan lo cih bang om ahi ve. A tangpi a A ut a ut sang a ut het lote hoih nuam mahmah in ah. A hang bel a haksat dan thei ta maw. A price piak ding thei khinsa a, ong pangte, tuate in ah tampi ong semkhia uh ahi a. Tua khatna, tua i theih ding ka deih a. A nihna, bung cang nihna ong sim ding hi ngei. Verse 2. Paul in ah Timothy kiangah, kei kiang pana thu na zakte, mi tampite mai-a thu na zakte, mi muanhuai, midangte a hilh thei dingte, tuate na hilh sawn in ci. Tua ahih man a nihna ah i gen nop pen ahih leh midang hilh thei mi. Someone who can train others. Ahi ve. Leader i cih pen. You are training yourself, but someone who can train others. Midang a hilh theite. Pawlkhat pen maw, a thei a thei, hi leh zong gen thei lo. Ci om ahi ve. A hehpih huai dan uh tuate. A sunga dim a dim, hi leh zong gen thei lo. A gen sawm bang ciang, a sawm lohpi khawng gen kha zaw, cih bang om e. Pawlkhat lah, a theih sunsun hoih taka gen thei om ahi ve. I Kawl lam, i sanggam evangelist khenkhat bang pau a siam dan uh ka et ciang hoih sa mahmah kei ve. African te maw, tua hi African te zong articulate siam a siam ahi ve na. Paul in ah, kei tunga na zak kong hilh sawnte pen, midang a hilh sawn theite na hilh in ci hi ve. Khristian makaihna pen ei bek hi lo in ah, en mi train in, tua ciang tua i training piakten midang na training sawn maw. Tua pen multiplying, ei khang toto ding. Nang mi na piak sawn kei leh nang tawh bei ding hi na. A hiang na piak sawn theih leh, tua in ah a dang na pia sawn leh, tua in a dang na pia sawn leh, tua pen tam baih mahmah. Tuni in ah, tua relay race kici pen, thei hang maw relay race pen, sports ah, banga a button hici dan khat ang tawi in ah, tai pen mang tai in, tua ahi lai-a a banah pen pia, a tua in zong a mat sawm kawmkawm a tai maw, nak manlang nuam lua i cianga, tua kipia sawn ahi ve a gualzawhna uh. Christian leadership tua lai-in a etsak pen, nang zong ong pia sawn om in, en zong mi i pia sawn in, tua i pek sawnten midang na pia sawn in, tua dana training after training, midangte khangsak ding. Tua pen tuni in ah, tua i gen ciang khat veivei mi tampi hi lo mai thei. En bel, Lamka lama nidanga ka neu lai uh a la ka sak zel khat uh. Tam semsem leng a nuam hi, a nuam hi, ci-in ah, a nuam semsem hi, cih la khat om ahi ve. A tua pen, tua kikhop khawng ciang, student kikhopna khawngah kisa in ah, tam deuhdeuh leng nuam hi cih bel dik mai a thu danin. A hiang leadership pen ah tam semsem leng hi lo in ah, mi muanhuai ah na pia sawn in. Tua in mi muanhuai mah na pia sawn ding hi. Tuni in ah tua a kipia sawn thei, nang na piak sawn kei leh, a tua relay race danin gen leng, nang tai nawn lo na hi ve, nang hun ah. Tua ahih manin ah hih lai-ah nang a khut hong khak pen in nang a ngah lo ding ahih man, training, Paul in ah midang a training a pia theite na hilh in. Tua pen hih gen ciang hih banga leadership training kia hi lo. Lam biakinn mai khawngah i holimna zong hi thei, maw, mawtaw sung i tuankhopna zong hi thei. A tangpi a en bel, hih ci dana formal i bawl ciang beka leadership thu a sin dana i kingaihsut leh na hi tuan lo ei ve. A gentehnan, kei bang nong advice nuam a, bang mi nong ci henla, i theih mahmah hileh ki-advice in na phattuampih mahmah uh hi. Tua numei khatin, nungak ahi diam, nupi ahi diam, ko saptuamah, ko church ah khanglaite na tukum sunga ka laisim ding uh laibu nga hong gelh in ci. Nungkum lama gelh ka hi ve. Tua tu January ah tun bu nga teng ka sim khawm khin ta uh in, now another five books ci hi ve uh a. Tua pen a tua bek zong phatuam e maw. Tuate pen khang ut ahi ve uh a. Pawlkhat pen khannop dan uh thu hong dongdong. Mun khata a inn uah ka giahna pa uh, Dimnu in gen leng thei in cin, pastor khat amau inn a giak ka hi ve uh a. A inn uah giakin zing ka thawh cianga amah thawhsa na om sitset in ah, bathroom i zawh cianga hong holimpih, thu hong dong, breakfast tan. Breakfast zawh cianga ei kisilin, tua zawh cianga training pai ma teng hong dong leuleu e. Nang tua bang hileh bang na ci dia? Ci dana hong dongdongin ka lai hong dongdong ahih man, aman laibu gelh le, tun laibu nihna ha thumna hiam gelh ta in. Kong gen nop pen a kisin nuam mi kisam hi ve aw. Willing to learn maw. A willing to learn. A pek hi bek hi loin ah, I need to learn. Kei le kei ka kisin nuam hi a cite tua poimawh ka sa. Hih gen ciang, sappau bang a sim theite a dingin ah sim ding tampi om a, ei kamte ah zong khatkhat tun hong om ta. Tua Lian Muan Kim in a gelh makaih kisinna cih pen, ama PhD lakna tawh zong pana a lakkhiat ahi a. A hoih mahmah leadership, America a PhD, leadership a PhD la ahi a. Tua dana simtak pawlkhat om ahi ve. Simtak maw. Tua ahih man Paul in ah midang a hilh thei. You train others. Ken ka theih lohpi mi hilh thei lo ding ka hih man, ken ka theih ngai, tua ka theih zawh ciang midang hilh ding maw. Tua a nihna hi. A thumna ci ni in ah Lai Siangtho hong sim zel ning in ah, a neu thumna le lina, aman ah Jesu Khrist galkap hoih, sepaih hoih bangin ah haksatna na thuak in. Galkap a tum ciangin civilte omdanin om loin, ama commanding officer, amah a tumsakpa, tuapa deihna bangin a om hi, ci-in ah, a image, a lim a thumna pen ahih leh haksatna thuak ngam mi, haksatna discipline tawh nungta mi. Sepaih i cih ciang no, pastor, senior pastor Lalpi zong sepaih khawng na phul tosa hi in ah, phulna gam hau mahmah in a man, tua ciang no a sepaih sate in ah, no pa lam bel hong thei khol kei veng in ah, na zing bang, no nai 4 pawl a tho pawl mah hi ding hi, nai kum 25, kum 30 khawng zing nai 4 a thote pawl pen, tho to mawk. A sep ding om lo in a yang tho hi mai. A tua bek zong discipline ahi ve. Pension khinin, ka lumlum ding ci loin, dak 4 ahih nak leh, kua hia Mizoramte cih dan leh vai Pathian thawhma cih dan a maw, vai Pathian thawhma tho to mawk. Tua hia Upa Neng Za Khup in, ZCF camp khat a gen, kei dak 4 a tho. Ka zi kiangah zingsanga sep ding om lo pen cimhuai ahih ciah, nitaka ka an nekna beel uh, a kuangte zong sawp loin koih in ci-in ah, sawp lo a koihsak. Ahih leh zing tho, singpi maw, niangtui hai dim khat dawn phot. Tua zawh ciangah tua beelte sawp, kuangte sawp, khuavak nai lo lai. Innsung phiat, innsung phiat khin ta, veranda phiat, tua ka zawh ciang khua bel tawm vak deuh in, inn vengte veranda bang a nit le va phiatsak. A hih ding om lo lo ta ahih ciangah va phiatsak. Tua zawh ciang dak 6 ahih ciangah ka lawmnu kiangah, na niangtui dawn ding ready ta ei, nong tho ta diam? Sapnu bangah kiphong mai ahi ci ei ve maw? Nungai in a gen leuleu ciangah beel sawp pen amah Ama lim a muh matan nawt ahih ciangah beel teng pan gai khin ta si e maw. A beel bel siang mahmah hi leh zong nawt, nawt, nak nawt lua ahih ciangah ama cih dan leh ka tal bang a muh, kimuh theih nang. Tua tan a nawt mana. Tua pen sepaihte nuntakna i et leh discipline ahi ve, a thupi mahmah pen. No discipline a om mana hong kizahtak hi ei ve. Mi maw, hoihtak en le uh teh, mihing peuhpeuh discipline neite pen kizahtak ei ve. Proverbs sungah, Paunak sungah, kumpipa tawh an ne dinga na tut ciangin tem pen na gawl ah hi cin koih in ci ei ve. Bang cihna hi diam i cih leh, kumpipa in ah an i nek ciang bel a lai, a lim ding tam lua ahih ciangah maw, na duh teng ne ken cihna hi ve. Discipline mah hi ve, diet discipline hi pah maw. A duh teng ne lo ngam, tua discipline khawng kisam hi. Leadership i cih pen maw, ei a pen Jesu hih mana va thuak hi khol lo in ah, ei pumpi khawng uk ding kisam maw. Tua discipline, Christian life ah, tua Herman Rodika monu upa major hi in ah, Herman in ah, ka training lai un ah KG 40, 35 lak 40, komau gikna tawh teh a, zingsang nai 4 a hong phong uh in ah, tua pen mel 40 a tua van gik tawh, na tun hunhun a tun hi ding, a yang hih theih leh, ni tum ma tung teitei ding ci-in kitai, a tung teng bang kitaitai in ah, ka khecin teng a vek a ki-ai hi ci ve. Leitung kumpite, galdo ding khawng tua zah a training a lak uh leh, ei Khristian ten ah ei mahmah a discipline kisam lua maw, leadership ah. Tua ahih man na commanding officer pen Jesu hi in ah, ama lungdam nangin ama army a hong tumsak ahih manin, ama lungdam nangin ah, leitung, Bible in ah, sepai a mi a tum ciangin hih leitung vaite ah buai man lo hi ci ve. Bang hang a buai lo hiam cih leh, a commanding officer in sepaih hih pen na hih ding tak om ahi cihna hi a maw. Tuni-in ah tua i telsiam ding ka deih a, ka thugenna ka na gen zel, laibu ah zong ka na sim ahi a, tua Navy SEAL te, America Navy SEAL te a gen uh ciangah, a physical training khat, a taihat, a banga, singtung kah e bang e khat. A hiang a na et gige khat uh pen, zing a thawh uh cianga, tha thawh to uh cianga, a lupna a puan pen a khep maw, hoih taka khep a, a bed a lupna a bawl, tuate pen mark khia uh hi ci ei ve. Bang dinga tuate mark uh hiam cih leh, Navy SEAL a hong pan uh ciang, bom bang siah ta leh uh, kam ta leh, tua ci suk hen ci ngei lo. Hoih taka a en teiteite pen, hua a lupna zong a puan hoih taka a khepte hi ci ei ve uh a. Khep se lo a pek khia. Tuate pen, galdona zong a ut bang uh a gamtate hi ci ei ve. Tua ahih mana min leitung ki-ukna tua dana om ahih leh, tunin Khrist galkap hi hang maw. Nang le nang kikemin, nang commanding officer Jesu Khrist lungdam nangin ah, amah hong tumsakpa lungdam nangin ah gamta in cihna hi. A nihna, a thumna maw. A lina neu, a neu 5na hong sim ning in ah, tai kidemna a tai mi in ah, a rule bangin tai ding dana kigen bangin a tai kei leh lungdam man, ahih kei leh lukhu a ngah kei hi ci. Tupna, ngimna nei-in tai in ci ve. Hih tan, hih i gen ciah mi khenkhat in ah ka nuntak sunga life goal cih khawng na na nei om ahi ve ua. Tua ciang amau mimal a, amau a ding mai ah zong mission statement, life statement ci-in a na gelh khawng om hi ve ua. A phattuam dan, tupna nei, tun nading tan nei, tai bang ding dan taka tai ci hi ve. Tai pen kei bang a hat lo pawl ka hi a, tai khawng. Tai kidem ciang, a masa lama pang loin a nung lama tai veve pawl ka hi a. Tawsi class 4 hiam ahih lai-a sports day pan hong tung. Mang, tuni na sports day uh a nuam hia? Ci leh, nuam mah pa. Ahih leh bang hih tai hong kidemsak? Ahih leh bangci nang a masa lama tai lo maw? Ci leh, ei maw pa, line khat hong dingsak uh in ah, kei zong ding. Referee ka mut ciangah na tai ding uh ci. Kei zong a referee a ginah mit ka tai nang zong en lo, nak tai lua mit bang si ci ei ve. Nakpi a tai. Ka tai leh bangtan hiam ka tai zawh a, ka mit ka hah leh ka mai-ah tampi tai. Amah sangah hat zaw tampi om cihna hi. Ka nunglam ka et leh zong tampi om. A hiang kei tai veve in, a tun nading khat tung ci. Kong gen nop pen, ei sangah hat zaw khawng a om hang lungkiat loh di maw. Tuate inspiration a lak ding, a tha lakna na in a lak ding. Mi khangto mengmeng om ahi ve. A hiang a khangto lo lo, a hiang khangto veve maw, steady growth i cih. Damdam a khangto zong om ahi ve. A zamte sang tua steady growth te kip zaw ahi ve. Na Khristian nuntakna uh zong zan khat khawng a saupi nong tun uh leh buaihuai zaw in a maw. Damdam a hong khangtote pen kip zaw. Tua ahih man i Khristian nuntakna ah zong tua dan kisam. Tupna goal nei. Tua hang a Paul in ah, Timothy khang nihna, lian lina, a neu, hih lai-ah, a neu sagihna, tai nading a kung dongin ka tai ta ci ve hi. Khristian nuntakna pen tai nading a tawptan ka tai ta. Tua ahih leh i Khristian nuntakna nang a ding na tai nading mun hong kisehsak a, leadership i cih pen tupna nei, goal nei, tun nading tan nei. Tai kidem ding ci henla, high heel khawng tawh va tai sawm leng hi thei lo. Tua ahih mana, tai kidem ding in ah van dang kipua lo a, a zang theithei a kipuak bangin, eima nuntakna, na tampi, a kul lote, hong buaisaknate koihkhiat thei, tua zong kisam maw. Tua ciang i theisiam hia le? Dotnop om hia le tua ciangah? A neu gukna hong sim ning maw. Nasep hahkat lokhopa in ah, lo pana khaici a piang, lo pana a piang masa tua ante a ngah dinga kilawm ahi hi ci-in ah, Paul in ah, lokhopa tawh teh. Lokhote pen, no na lo kuan ngei bangzah na om uh tam maw, tampi om ni maw ei pawl. Tua generation masate bel, lo kai kha na om uh hia le, lo kai kha. Lai sei, ei, pawlkhat om a ngei maw. Lo kai, ka lai sei, lo kai khatvei ka u, ka palian uh, tapa a khe teng, banga tui gu in ah, a khe mek khawng liansak gua bai cianga, kei ka va kuan. A lo kai ngei lo khat pen ka va kuan. a lawi pen tua a kaih nading bel va suak, va kah, va bulh thei. Ahih leh a lawi pen amau a siamten bel hih lai a kaih zawh leh a gei lian a kai thei. Kei a pen a paina na zui. A tangkuang a kaih khak ding ciang dom to zel. A tui bel nin mahmah sam ahi hanga ka kaihna zingsang khat, ka kaihna zong kimu khol lo ve. Kuan tak lo sa mahmah hi ve ua. A lawi in a paina na en a hi lam, vei lam, tak lam cih zong control thei lo hi cianga a lawi paina na zuizui in ah zingsang khat bel lo va kai kei ve. Lo khawh i cih pen i lo i khawh lai-a, a lei i kalh lai-a a buh lak ding gel khol a, tua in hong thanuamsak hi ci ve Paul in. Tuni a zong Pasian in maw, Pasian in ah tua makaihna khawngah gimna tawlna om mah hi. A kisam lopi khawng min, nang na makaih dan hoih kei a ci tawh, hoih a ci tawh, na thak bawl leng zong, ei mi sung zong na thak khawng hih leng zong, a thukim le thukim lo tawh kihel niuneu mi i hi a maw. Israel-te mah banga genhak nam khat i hi a. Israel-te zong Mosi in a cih nang thei loin, hihte kei sunga piangsa na hiam ci zezen e Pasian kiangah. Phun han lua uh ahih cianga tawpna, a hihte kei makaih dinga nang nong sawl, kei sunga piangte la hi lo a ci zezen ahi ve, cih haksa hi. Kong gen nop pen, ni khat ni cianga Topa mai-ah i tun ciang, nasem pha aw, dena i Lai Siangtho, ka nasem hoih aw a cih ding tua gelkhol kawmin ah tun sem in ci. Tua hi kei mawk leh lo kaih ciang bek mu hi leng ka laisai a uthuai loh dan, lo khawh ciang bek mu hi leng i buh lak ding i muh khol ciang ong thalawpsak maw. Tua ahih manin ah tuni a tua nasep na sepna ah tua ong tung ding reward, lungdam man mukholsa in ah sem in ci. Tua President koi pen hiam cih ka thei kei ah, ka laptop sungah tangthu om in ah, Eisenhower zaw maw kua pen hiam khat hi in ah, American President te. Amah saben ut in ah, ahih leh America pana Africa ah ni 20 sung sabeng dinga va pai ve. Amah zong thau hoih pen tawh, a lawm, amah nungzuite pen mi, a bodyguard te pen mi thaukap siamte ahih cianga, amau sa muh cianga, President pa kiangah hua om e kap o ci-in ah, kapsak in a khak loh ciang amau kapsak cih dan deuh. A hiang amah a man hisak. Tua dana ahi ei ve ua. Ahih leh sa 20 tak man ahi ve. Sa 20 tak man. Tua pen amau ong longa tua lai vanleng om nai lo ahih man longa kik ta uh. A kikna uh ah Africa pana America a kikna uh ah missionary a kuan nupa nih, nupa nih ka ci kop khat om ahi ve ua. Amau zong nidang lai-a missionary te pen kum 7 bang om a field ah kik ngei lo. Phone la om lo, laikhak a, kha nih kha thum zawh cianga laikhak tung hi panin ah. Tua ahih mana amau zong furlough a kum 7 zawh cianga inn ciah ahi ve. Amau zong tua a longa tuang kha hi. Ahih leh New York tung dek ta, captain pan ah New York gal et leu cin New York Harbor maw, long khawlna, tembaw-pi khawlna kimu ta ci-in ah amau zong kahto. A tung pana a gal et uh leh, ua, a gal pekah New York ah harbor ah mi a tam a tam mu hi ve aw. Tam sa mi maw ci. A zi tawh kiho ei ve ua. Amau ei kum 7 tak missionary kuan hi ciang i saptuamte peuh in ah ong dawn ding hi inteh ci ei ve ua amau. La lamen sim, la lamen ngam lo. Tua banga kiho uh hi ci. A tua cih lai uh a ong naih deuhdeuh cianga a buh uh pen band party khawng, army khawng. A mi a dawn dingte pen church party hi loin band party te pawl maw. Tua a muh cianga aw, hih i tuanna ah mi poimawh tuang hi ci. Tua cianga captain inah president, American president pa ei tawh tuang khawm ahih manin amah a dawn dingin hua harbor ah mi teng dim khin hi ci hi ve. Tua zak ciangah a lawmnu inah bang gen hiam cih leh a lawmpa kiangah tua missionary ten, aw, ei hong dawn ding i sak leh, president pa dawn ding ahi ve mah, sakapa hong pai a, a kik a hici lawmlawm a kidawn a, en kum sagih Pasian na sem a, kuaman hong dawn lo, amau church ten dawn lo ahi ve. Ahih leh a lawmpa inah, a lawmnu pen a khitui luang inah, ei hong dawn ding om lo a, mi hici a, banga ni 20 sung hong pai hi a, tuate kidawn a cih leh a lawmpan, amah pen, ama leitung pen hi tan hi inah, ei pen vanah hong kidawn ding hi maw. Ei a pen vanah hong kidawn ding hi. Amah pen tua a dawn ding ten hi a dawn in, ei a pen tun zong i muh khol loh hang Pasian inah hong na dawn ding hi, ci-in a lawmnu hehnem hi ci hi ve. Tuni a lokho pan tua dan enkhol a sem ei ve. Tua ahih man khat veivei na lungkiat uh ciang zong maw, aw, lungkia dingte hi keng. Pasian inah kei a dingin hong koih kholhsak Topa na om hi. Hih ka sep theih sun tawh, kei mawhpuakna ka sep theih sun pen ka sep ding hi, ci-in ah na nak pan un. Lokhote pen a gim a tawl, a zu a ham thuak in a sem a, mission nasepna, leadership i cih khawng zong a taktak a niteng a i va sep ahih loh hang i lungsim ah mawhpuak ahi i cih gige pen gik ei ve. Gik thei ei ve. Tua ahih man, tua a lina maw. Ahih leh a banah, a neu 9na pan 10 tan ah bang gen hiam cih leh, Paul in ah, a neu 8na pan hong sim leng, Jesu Khrist sihna pan a thokik David tapa tua na phawk kik in, gospel hangin keimah in ah sikkhau tawh khihna, criminal, tualthatte bangin ah sikkhau tawh khihna ka thuak hi. Ahi hang Pasian thu pen kikhih lo hi. Tua ahih manin, banga teelkhiat a omte tangin ah keimah in hih gimna ka thuak hi. Tua in ah, Jesu Khrist ah tawntunga minthanna le Pasian ah hotkhiatna ngah nading ahi hi. Hih thu na mangngilh kei in, amah tawh i sihkhop leh amah tawh i nungta khawm ding a, amah tawh ama hangah i thuak leh amah tawh vai i hawmkhawm ding hi. Tuni in ah Khristian nuntakna khat, leadership khawng ah zong, banga haksatna, gimna, tawlna om hi. Khristian nuntakna diktak pen ci mai leng, ei en eima, ei thuakna ciang pen nuam mahmah in ah, Khristian gam tu laitaka i kumpi khawng hong hoih kei deuhdeuh i cihte hang kikhawm thei lo ding cih la om se lo a, Khristian na hih manin cih a, mimal a thuak kha, promotion ngah lo cih khawng zong om thei kha mah inteh. Ahi hang tua lo a, bawlsiatna zong kituak lo ei ve. Nepal ka pai uh, Bhutan tutung ka pai kik uh. Bhutan ka pai masak uh a, 1998 kum a Bhutan ka va pai uh a, ko mi sagih hi in ah, bang va hih ka hi uh hiam cih leh, Bhutan Khristiante thu ngetna va neihsak ding ci-a va pai ka hi ve uh a. Ahih leh Thimphu tung pastor, senior pastor khat zong tua pa mu, a zing cianga ama office ah va pai. Ama kiangah, North East India panin Bhutan Khristiante kong vei mahmah uh in, haksatna na tuak uh in, bangci hong thumsak ding ka hi uh hiam, va ci ka hi ve uh a, ko mi sagih ten. Ahih leh hih pastor pa in ah, nong thumsak ding dan uh pen, India gam banga zalen a suakta a, ut le kikhawm a, ut le kikhawm lo, tua bangin hong thumsak kei un la. Ka kikhop sim uh a, Jesu a dinga ka ngawng uh maw, neck, ka piak ding uh a poimawh leh zong pia ngam dingin hong thumsak un. nasep tan ding, job loss maw. Tua lai-a 90s, 2000 pan a tawm hong kihong hi in, tua ma a pen kihong lo hi in. Nasep zong banga a nasepna pan a tawpsak uh zong om ei. Bek lo a jail kikhum zong tampi om ahi ve. Khatvei kikhop mai a zong jail a kikhum ahi ve uh. Tua ahih man a man ka member-te uh pen hong kikhop man uh a jail lut thei hi cih thei kawmkawm a hong kikhawm hi. Tuate hong kikhawm zel dingin thu hong ngetsak un ci ahi ve. Oh my goodness. Ko a thumsak dingte pen bangci ding e. Ko a thumsak ding ci dan a pai kei ve ua. Ahih leh aman hong leh hong gen zawh ciang, aman hong thumsak zaw leh hoih inteh, cihna khat hong om mawk e. Ko ka tutna uh ama inn sung sofa set a kitu hi in ah, aman tua teng hong gen ciang ka vek uh a ken in ah, ko a nuai a, a carpet a tusuk in ama kiangah hong thu hong ngetsak lecin hoih inteh. Ko ka ut uh leh kikhawm a, ka ut kei uh leh kikhawm lo a. A taktak a BJP nong bawlsia hi lo a, ko a Christian teng kigensia in, Christians are the only army shooting themselves ci ei ve. Christian-te pen army ciatciat a amau le amau a kikapte bek hi. Dawimangpa kap man loin ei teng kikapkap in ah, a dawimangpa in i thaumuk pen ama lam i ngat ding sanga i lawmte lam ngasak leng ut zaw ahih cianga. Tua ahih man tuni in ah, i gentheihna i cih khawng i et leh bangmah ahi loh dan. Tua i gen laitak khat behlap leng, i kikhopna zong a hun kisot to in ah, 11 a i kikhop pen 11:30 hong tung to in ah, den ciang sot toto leng kilawmsa pian kei ve. I biakinn neih man, a sat laitaka kikhawm zel ding i hih leh i biakinn neih man tawmsa deuh kei ve ken. Ka cihnopna ah zingtungin va kikhawm ni a ci bel hi keng. A yang, zingsanga i meh leiteng tawh cihte pawl khawnga i kikhopna i khin toh ahi khak le bel, tua tawh kisaisak lo kei leng deih mahmah. Zing dak 9 a i office tung gige thei a, i biakinn a 11 pen laphak i sak pen, hoih ka sak lohna ciang om maw. Tua hong gen pan kei ve kei. Ka lungsimah, banga ka na ngaihsut hi in ah, tua kong gen ciang tua 11 a kikhawm kei ni a ci hi lo kei ve. A yang ngaihsut in nei ni ka ci ei ve. A hang bel den ciang sot toto leng, nai 1 pan kikhawm leng ci kha leng bel, ua Pan Bazar i kikhop hun geih mah a sat viuveu laitaka kikhawm ding hi a. Tua, a sat luat ma bangin ah, hi thei bang hi leh dak 10 pan 12 kikal bang kikhawm hi leng bel, i zingan zong i inn ciat a ne kik zaw mai ding in ah, tua khawng kei ka lungsimah om mawkmawk hi. In ah, Khrist hanga thuakna, leitungah tu laitak thuakna tam mahmah maw. A banah a neu 15na, Pasian adingin a santak mi hi dingin ah hanciam in. Nasem mi in ah maizum lo a, thutak pen ahi banga a khen theih nadingin ci-in ah, hih pen NIV hi in. Study yourself to be approved unto God. A workman doesn't need to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Cih pen tua King James Version kei ka baihatsa hi. Tua study yourself cih ciang nang le nang zong kisin inla, Pasian thu zong sin inla, tua na sinna panin ah Pasian kammal pen ahi bang taka na hawm theih nangin ah hanciam in. Makai i cihte pen Lai Siangtho sim mi maw, Khristian makaihna. Den ciah i minute khawng bek simsim a, Lai Siangtho sim kha lo na hong om uh leh, committee ciang bel minute theite pawl bel hoih mahmah in ah, tua lai-in zong tua i gen, nambat tuahna zahna, ko CBC NEI ka sep lai-a mi khat pen, amah CBC NEI Encyclopedia kici khat om ahi. A theih dan bel. Kum 5 lai-in tua lai-ah minute tua zahna ci thei khat om hi ve aw. Phatuam mahmah e meeting na ah. Hi leh zong maw, Khristian makaihna Lai Siangtho a sim mi hi ding hi. Lai Siangtho pen ama a thei khin hi kei, a hiang a theihna ciangciang a zui mi hi ding hi maw. A theihna ciangciang a zui mi hi ding hi. Pasian kammal limsa, alsa hi ding hi. Tua pen kisam lua. Tun zong Lai Siangtho a sim vet lo i om leh, tu hih leadership orientation pan na na sim leng deih mahmah. A veka sim suak thei i om leh bel, very good. A veka sim suak zo lo i om leh zong, i tunna tantan banga, hi thei bang hi leh, Lai Siangtho i sim peuhpeuh ciang maw, git leng deih kei ve ken, underline leng deih. Hi thei bang hi leh. Tua ciang underline bek hi lo in ah, hi thei bang hi leh, na lungsimah hong suak om leh notebook khat bang zong nei dingin. Ken bel notebook zong nei. Ahih kei leh a Lai Siangtho mah zong gelh. Tun hih ka Lai Siangtho pen hiah a tampi gelh kei ve a gei ah. Tua kong gengente hih sungah ka gelhsa hi in ah, gelh, tua bangin gelh leng, na sim uh ciang, Lai Siangtho commentary khawng na sim khak uh ciang, Lai Siangtho dang khawng a kammal hoih na sak, hih lai-ah hih pen hi zaw ding hi ve aw, cih khawng na na ciamteh le uh cin. A taktaka i ngaih, i it mahmahte in lai hong khak ciangah kisimsim ahi ve. Tun zong no lai khak ci leng, tulai nungak tangvalte lo lai la kikhak lo cin ah, WhatsApp te pawl khawng bel hi kha in cin maw. Ting a cih leh, ei, a gina leh, ei, ci mai thei no. Ko bel postman ngak generation hi in, kei bang, banga i sanggam Thado la, banga BPO Goalhang a cih bang khat ah, ei a pen BPO Goalhang te pawl kihi in, postman te, i lai i kikhak ciang a BPO kigelh lo a tung lo hi lai ei ve. Dimnu in lai hong khak ciangah kisim in, kisim kik in, i lup ding ciang bang kisim leuleu in. I thawh ding ciang thoto nai lo a zong sim leuleu. Lukhap nuai bang a koih. Mang khawng a i mat khak le kicin. Lukhap nuai bang a kikoih. A tua ci lawmlawm a, nga vei bang i sim ciang bel kithei mahmah ta gen bel maw. Kei bang nak simsak ka hih ciangah, a gentehna-in Dimnu bang in ah, hih ci a gelh in ah, hih a cancel om ta leh, a cancel omna mun om ahi ve, a letter hong khakte. A langlam pan a bang gen nuam hiam, bang ding a cancel hiam. Ahi lam pan a bang sim sawm lai e. A mi poimawh sa hi ciang a maw, a bang ding a cancel ahi diam ci-in a langlam pan bang a sim sawm mai. A tua ci zezen a, lim le al i sak pen a mi ngaih man hi mawk e. I muhdah khat hi leh a laikhak zong ei ci a paisuk ding e maw. A hiang i ngaih khat ahih ciang kikem in ah, kua hiam, nidang lai-a ko generation te pen lai a kikhak mai hi lo. Tua a letter pen a thun ciang a powder zong tawm thun. A envelope hi ci a, a phel ciang a powder nam ci dan ahi ve. Na sa tho maw. Ahih leh tua i ngaih khat in ah lai hong khak pen tua zah a value mantam sa ahih leh, Pasian in ah hong ngaihna lai hong khak pen mantam i sak peuhpeuh ding ahi ve. I sim ding maw, nuam i sak ding. I sim phot la ahih kei leh a taste om lo hi ve Lai Siangtho. Na sim suk uh leh maw, na lung hong lut zungzung lo ding ahi ve. A hiang sim phot le uh cin maw, ban hong nei dingin, ban hong neih zawh ciang a, ei, tua lai-in ka lungsim hong sukha ei, cih ding hong om panpan ahi ve. Tua, chairman pa in Covid lai-a Lai Siangtho ka simsim leh keimah ah kitelna lianpi khat ka nei cih hong gen kha e maw. Tua pen mantam lua, kuamah hilh hi lo. Pasian kammal in a hilh maw. Bei nawn lo ding Pasian kammal in hong hilh. Tuni in ah tua Topa thu a sim ding, tua pen poimawh sa hi hang. Tua ciang a ban sim ding hi leng Paul in ah Timothy kiangah zuau gente, tua ciang khang thu bekbek khawng gente, genealogy pen gen loh ding cihna hi lo, khang tangthu khawng. A hiang tua pen thupi sa lua in Pasian thu om lo maw. Ei a gentehna ni ah Lalpu zong om in ah, suantak pawl pen cih bekbek thu gengen henla, Pasian kammal kikan kha kei leh maw. Tua i khang thu pen khawng, tua ciang fables, tangthu mawkmawk khawng na gengen uh in, na nuinui dan ahi ve aw, nidang lai-ate. Paul in ah tuate lakah tua bangah kiman nading om lo holimna tampite pel in ci hi ve. Cihnopna, na hun pen zang siam in cihna zong hi. Lamkate hotel a a gen teng uh a tung ding la hi lo. Kei MLA kong hih ciang cih bang gen, a dangten zak nopsa mahmah cih bang om ahi ve. Khat bang in ah, nang MLA na hih ciang kei, nang head clerk in nong koih diam a cih leh, nang cing nai lo, amah cing zong hi lo, a hiang nang cing lo ciang ci khol zezen cih bang om ahi ve. A laisai lam i holimna pen maw, kua hiam cih dan hi leh Meiteite pen, papi Meitei, nidang Imphal khawng pana Lamka lam mawtaw khawng i tuan toh ciang lam gei-ah papi li le nga khawng tu liliai uh e. Bang gen uh hiam a cih leh, zing ciang nga koi lam beng leng a hoih diam cih khawng gen uh hi ci ei ve. Bawng pen a kep hak khawng hi cin ci leng, a kep nop hi cih khawng gen uh hi ci. A met zaw ding holim un cihna hi zaw deuh ei ve. Tua kong gen ciang nuih nading khawng gen ngei lo ding cihna hi lo. A hiang i hun pen kimanna om lo, khantoh nading khat zong om lo a, tua a beisak loh ding cihna lam hi. Tua ahih man hiah thugina lo teng genna tuate pel in ci ve Paul in. Makai khat i hih leh i associate, i tutkhoppihte maw, tawh kisai mahmah. A gentehna in ah Dokham in ah, hong sihsansa Dokham in ah, mi khat ka holimpih a, minute 10 sunga kei deihna, kei lunglut lam ka lunglutsak zawh kei leh ken nusia lel ci ei ve man. Tampi ka gen ding om nawn lo ci. Hun tua ka gengen a phatuam lo ding cih ka muh nak leh ka gen a phatuam dingte ken zui in ah maw, tua dan a ka hun zang ka hi, ka hun tomsa ka hi ci. Tua ahih man, kiman nading om lo na khenkhat ah na hun beisak ken. Tua ciang um le beel inn sungah tampi om in ci ei ve. Um le beel inn sungah tampi om in, pawlkhat pen a zahtakhuai a zat ding, important guest khawng a om ciang a zat ding, pawlkhat pen ordinary a zat ding a om hi. A hiang tua zahtak a zat ding hi in, ordinary a zat ding hi ta leh Paul in ah, beel pen amah a siantho nak leh a pu in ah zattaksa hi ci ei ve man. Tun zong i mihing nuntakna, i hong piankhiatna kibang lo hi hang. Maw, mi khenkhat pen hong piankhiat uh a zong kumpi inn sung khawng a piang om e. A hiang pawlkhat pen gentheisa zong piang hi hang. A hiang eimah, eimah a kisiangthosak, purify themselves, amau nuntakna a kihahsiang mite pen a pu zattak beel hi ding hi ci ve. Tua ahih leh tun, tua makaihna khawng ah maw, eima nuntakna ah i na zawh ding om hi ve aw, i na zawh ding. I kam zong zawh kul a, i duh i deih zong zawh kul a, eima i nuntakna i kikep nading pawlkhat na na om. Khristian nuntakna pen zia zan sanga siangtho zaw, siangtho zaw zel zaw a pai hi hang. Tua Khristian nuntakna hi. Beel a kisiangthosak, tuate ahi hi ci maw. Hih gen ciang inn sung khawngah no zong zin poimawh na nei uh ciang na zat uh om ding ei ve. Zin poimawh khol lote zong khat veivei zin poimawh dana bawl le uh cin a lung uh dam mahmah ding maw. Hi lo maw, nute na beel hoih, plate hoih deuh khawng midangte a ding na zat uh zong khat veivei na pasal le na tate khawng uh tua nesak le uh cin a plate hong kikhek leh a meh zong kikhek hi cih kithei ei ve. Hi deuh ei ve maw. A plate pen hoih mahmah in a kithuk pen lim het lo cih om lo ei ve. No zong a special deuh cianga na plate hoih uh mang lakhia na hi uh ciang Paul in ah tua honor guest te a dinga a zat dingte pen amah a kisiangsak, a kihahsiangte hi ci maw. I Khristian nuntakna pen a siang zaw zel lam zuan hi hang. A gentehna in ah hiah Proverbs bung 4-na en le uh cin, chapter 4 of Proverbs, verse 18 maw, khat ah hong sim en pak leng. Okay, verse 18 ah, Proverbs a lian 4 a neu 18-na, midik mi lampi pen zingtung phalvak pana pai-a sun nitang lam manawh bang hi ci hi ve. Tang semsem, vak semsem hi. A hiang a lehlamah migina lote lampi pen khuamial lam zot tawh kibang hi ci. Tuni-in ah ei le ei kihahsiang ding cih ciah Joseph in ah Potiphar zi pana a taikhiat pen ngaihsut huai mahmah. Reverend Pu Lal Ngai Sang in ah ei mi laka khami pen dinga, singtang mi laka khami pen dinga kingaihsun hi. Reverend Hau Za Lian bangin Lal Ngai Sang ka muh nak leh, ka ni khat ka om bang nuam zo hi ci zezen ahi ve. Pu Lal Ngai Sang pen maw, mi khami mahmah hi. Pu Lal Ngai Sang in Joseph in ah Potiphar zi pana a taikhiat pen Reverend te hi leng zong ngaihtuah huai mahmah ding hi ve ang aw, ci ngeungau kei e. Tai khol lo mai thei Reverend hi leh zong. Tuni-in ah tua a kihahsiang cih ciah hong khem thei lak pana taikhiat teiteina maw. I zawh nang lam hi ta. Hiah ama pumpi deihna nusia in ah, hiah Potiphar zi, Joseph, hiah a neu 22-na, khangno sa-utna panin ah taikhia inla, a hoih upna, itna le nopna, peace, tua a neite tawh kikhawl in ci. Tuni-in ah tua i Khristian nuntakna delh zawk ding, zuih zawk ding nei hi hang, ci nuam hi hang. I pumpi sa-utna pen sihsak zel kul hi. Nitengin sih kul hi. In ah a zawh nang ah a neu, a tawpna hiah Paul in ah 24-na, Pasian silapa bangin, ahih kei leh Pasian nasempa bangin mi tawh kitawng lo, tua sangin ah mite hilh theih, mite i a kemsiam dingin om in ci. The Lord's servant, Pasian sila, Pasian. Tuni-in Khristian nun leadership i cih pen en, a tutna nuam pen a tang ding dan a kingaihsutna om in ah, a hiang leadership i cih pen min bangmah a sep nawn loh ciangah a na semsemte na na hi. No, ZCF ah zong tuate pawl hon khat nei hi ve. Mi, no, kong gengen loh hang, pawlkhat gim mahmah ding nei ve uh a. Maw, a mi teng pai zawh cianga a khuanunga na a semsem ahi zong mi hong tun ma na na semkhol tampi om nai ve uh a. Tuate Pasian in hong ciamteh hi. Topa na hong thei hi maw. Tua ahih man tua leadership a a baih lo pen ahih leh program gelkhol in ei tung masa in van va hih in va banga va gual in mi hong tung in a tawp zawh ciang min oh bai hong ci in ei om lai in tua teng va hahsiang kik cih khawng va sem kik cih khawng mi muh lo a na gim nang uh tampi om ding hi. Tuate pen leadership cinna hi ve. Mi nong pahtak mana i sep hi lo ahi ve tuate. Pasian i it mana i sep maw. Tua ahih man tuate tuninah makaihna ah tuate om teitei hi cih leh hih lai-a khesilna pen nungkum, oh, tutung hi maw, January kha inah Australia innkuan khat inah nungkum lama a inn uh pha dinga hong deih in pha zo lo. Ahih leh tua pastor pa inah amau hong ngai mah, hong thu hong ngetsak leu cin ci teitei ahih man tutung va pha ni ci, va pai kei ve uh. Ka va lut uh leh a pa om unah nungkum a zong kong nget uh, hong pha zo lo na hi uh ciang tutung nong pha uh in ka lung uh dam mahmah in ka lunggulh bang un hong hih nu ngei ci. Ka khe uh, ka nupa uh a ka khe uh hong silsak hi ve uh. Innkuan khat inah khe hong silsak cih pen i lungsim tampi lawng e. Topa, hihte innkuan pen na mangngilh het ken. Pasian kiang bangah zong na mangngilh khak le hoih lo ding ahi aw ci nuam zezen hi ve. I deihsak dan pen maw. Topa, hihte innkuan na na phawksak in, a lunggulhna uh na tangtungsak in, a lamet uh sanga lianzaw inah thupha na pia in. Ute naute, tuninah tua hih lai-ah khesil, Jesu in a nungzuite khe a silsak a, kei note makai nong cih uh leh, kei tua note makai in note khe kong silsak leh note khat le khat na kisilsak ding uh hi. I zawhna ah Jesu in a khesil lai, a khesilte lakah Judah Iskariot khe zong silsak. A den mah cianga a lehhek ding pa, a sih nading vaihawm pa pen aman a khe silsak. Tua ahih man tua leadership ah nang hong gensia khawng, nang hong mudah khawng, nang cin lohna teng a mu a hong gengen khawng a om hang, tuate mah khe silsak in maw, tuate mah Topa itna tawh it sawm in. Tua pen Pasian dan hi, Jesu dan hi. Judah Iskariot khe silsak a, a dangte khe va silsak ding bel baih inteh. Judah a va sil pen Jesu inah bang gen nuam hiam cih leh, na makaihna ungah hong it kim lo ding uh hi, hong kiphat kim lo ding hi. A yang Pasian nasepna ah nang zong tua leadership i hihna ah tua na hih theih banginah dei loin hih in cihna hi. Tua tan tuninah i gen nop hi inah, kei hun khat a zo hisak ni.